Zanc guang kaba hei kai gahakmei nai de. Ta YouTube khou nunc khou ni naina nui thu nunc kai gahak kan the tiki anei tuang khou kaling singmei tuang interpretation di de. Mansei ganvdaihmei zanc ni, ganvthiammei zanc ni, officer zanc ni kaya bam puni de. Huayney guang. Prayer cell. I believe in God. Gaychamv din. Gospel. Send the light. Azaeng a. Slow. Maza zai, mathiu zai. Pukhri. Public pond. Zianthui liu. Love letter. Nkhamhmei letter ram e. Proposal. I love you. First letter. Khangzuan a. Wait, Wanzaeng a brother. Wanzaeng a. Hi bala rui la din e. Spelling. Tamenglongmei zanc khou sw din e. Spelling tu overwriting de. Wanzaeng a. Silent night. Khampui. The end. Tithay pa. Akashvani Imphal. Radio, FM radio. Guangcdic zuan. God kingdom come. Thy kingdom come. Akhiu. Dishwasher. Nui ra, nui ra. Nung khat pa. Happy New Year! Dui ho liu. Loose motion. Kumna ni, asei pa kailou mak kam mak khou ta. Kakaipu, kakaipu zanc, kahi kahaenglou kan guay di thu, sei khou mei zanc ti kakhaulou tu de. Na zanc khwanmei hei ni, anu hei. Kakhan suina phang ni de, thau rui mansei zanc ta kareng dai ta bam tina ni. Khoumei pui mei pu hei ti rui na kasiam khou lam ta kareng dai ni. Nuh ma? Ata ping tu bam ti tu. Thau ping mak nga lung bam pa sina. Ata ping sa ra. Kumna Bible zanc kummei hei ni ni, kuakmei hei. Gay thu gay de tiki ni, siksin ma na, kumna kakhanna phalou de. For example, nu tuang che, Sansanpu, darling na tamei de. Zam Matthew ta. Zauc di, kanow kummei, kana kummei hei, Bible competition kummei khou hamh e thei, saruang khou thauna, Bible bang khatna thau palou si tura khou khou. Sansanpui hei, thau dingna pa thuna, Matthew chapter 1, verse 1. Hei ha. Darling one, one. Tu ni mei ni. Kumna ge the. Akaipu, hamh e the. Kapu one, one. Tu ni. Thau rui kumna ni nung sina. John kummei. Kumna na kha hei kum the tu e. Atuang copyright. Copyright tu la ngam the de mi guay hei. How tuang di mi hei. Genesis tuang hei competition nai the tu na, Sunday school mei khang hei. Ra thu, kapou zanc hei Genesis kau the tu na. Ra thu Genesis chapter 1, verse 1 kapou sa the pi za the na. Thau de ra thu, kapou zanc thu sa ni ma. Rui na, ri zin ri za ni, ba ni kumna. Bam na za the kaban, sik zin sik za ra. Kapui kapu thu za na, kum bam za the na. Ba thu, ba thu, thu za thu, khang tu sa kum za the na. One, one, tui ta. Kum puni na si, kuak sui lo. Oja rui classroom khou na, "What is your name?" tw ti bi za thina. Ata, nung do. Ata student pui sa da pa ti tu. Kazanc hei Huayney Guang tw bi za tho. Nang ni thay mi. Ata, "My Huayney Guang name is," twlou ra khou thu. Sala kum de. Sa da ni e. "My Huayney Guang name is," tw dat tiang. Sa pat da nuh mak de, thin si kazanc sa nimei twn ta. Sa reylou le ta. "My name is Huayney Guang," tw ni. "My Huayney Guang name is," twlou ra tim tw ni. Mei ta sam chuilou. Katuan sam thaulou le na. Lau thu lau phun ta dat khang ni thay mak, phu ni sin thay mak. Pencil na dat khang ni thay mak, sibai ni sw ta la mak ni, suai puni. Kumna microphone set dau thu dai thau hak the, nu Ruangmei kailuang guay ha. Microphone hei ngai guang ra bei tha. Mak sina ni, ui, twna kakha lena. Sound system hei gay gaymei la thina. Thei echo tam hei nam khat hei microphone hei la guang bi za the. Suru khou twna, kanu hei lu swan ra khou, Thanpui ram khou, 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 khou tu ta bam za thin si. Ra the lat sa damei ganv, pari ramei ganv hei kai ra khou hei, echo hei ta ra the. Kumna echo hei tat sui hangna ta bam za thina nam khat tu, nam daeng kummei khatmei rammei khang thu mak tuang. Mei puang kaliang kasan samei ta aluminium tuang na di chu ni. Hei za tina ra khou, mi rammei echo tuang sin de, rammei ni sin ra khou tu. Mak thu mak lungcsi makmei za thina ram ta. He, kum nang the, speaker pu hei pari ra thau ra, tui te sana, nangmei mei liang te puanna, khou te speaker pu rui sa pat bam tei kumna, te, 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 ta thu tu sa za na. Gaymei lau thuan, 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 tu ta ka thi tu na. Poubauhmei Jisu rui na, su, su, su. Khang khou ta sa ka tum na. Kamei kai ta hui na. Kum pi na ni. Kummei tei ne, mak e, tu tei sin nang e. Nang hamh makmei lun tei sw riu. Nang tei si puni, kai puni, hei puni, pang puni. Nang tuang natural ni. Hei tuang tei swna bam o. Nang tuang live according to your standard. Tu tei ni na. Khou e coat boot swlou le, kailuang pat ta tei na pak thana ni. Pa phung na dammei thiak tei. Sw nang e, anu tuang condition tei hei kummei ti e, tei kummei khou tei appreciate swna lou do. Level khou tu ku khang karam do, tiki hian tak tak nang e, tiki la tei. Oh, very serious, man. Oh my God. Very hard. Na, nunc Ruangmei, lu khat nai de, sa the wa ho. Ruangmei, anu tuang Ruangmei za tha, as, Italian ram gay ni. Unity in diversity twmei kum Ruangmei za the de. Hello, Tamenglong twmei rui, lat samei guan tei bai, Noney area kai dat kan tei tina tat lou dat, Imphal kai dat kan ni tei bai mei dat, tara khou. Neih khat hei, ngai khou hei, Khapumei pui tei ha, Tamenglong tuang ngai khang guang khou lu salou tu, tei bi za thina. Atu, tabui khang ryanra bam cho, ringcsuakmei la puni e, twna, na Tamenglong mak nunc thu kum sa nimei tei thu, Khapumei pui thu, tiak khang le la bam cho, ringcsuakmei la piak e, twna, swan na nu mak khe twna ni. Hei kummei ti sw mak khang, kathiak kathiak tei, halwa tei, halwa, suji sina suang e tei tu si kan tu de. Nuts tei kaza za tei ti tina suailou tu de. Katapui bam kha tei kum suai cha cha khang suai ta du. Kum sa tu ni ta. Ma, Ruangmei la tei ni, zanc hei kaba gay hap, hapna phualou e. Tau hei, za zuak nu zanc ha, kapui kapu rui guak guay pun kaina ni, dawlou tike. Ravzuaklou, twna nzian hana phualou tei, azuak ram ni, tabui zuak sw tha dam khe, mpey zuak ni, nriang zuak ni, thing zuak ni tha dam khe, kazuak ni thina. Gay dinlou, din, tw ni, tabui din ta bam di sw thamei na. Na, gay liangmei khat nai, nu tuang. Chakhwang chapou hei, pastor, pastor zanc hei Juda twna, nzianna ni rimrimpui rui masu lang langna kau pa khou, Ju. Khou rui masu liangna kau da, nui na. Juju. Extra cousin kai da kai da ada. Dada. Kanei rana rui ta darling. Mei zaeng rui thungc ku hak the, nui ni masing nui lammei guay khat ta thungc ku di da. Simei ta ta ni khou. Neihlamei tuang Christmas tuang sw zaekmei namei sw diu, thungc ku the. Sui hak na swlou ding the mei pui guay hei. Kaza kaza di the. Meic guayna, ba tak chuina damlou khou ni.